Hæ, mér heiti Víður Hólm og ég ekki kokkur, bara kvikmyndagerðarmaður með áhuga á matagerð. Og í dag ætla ég að tala eðluna. Heita salsa osta ídívan eðla hefur verið ómissandi á öllum kósiköttum landsmanna árabil. Upprunni nafnsins oftast tengdur við grínistann Steinda Junior og snapptjutt hans eðlumanninn. Þó það umdeilt og hefur eitt saumaklúbur gert tilkall til nafnsins. En mér alveg saman það, það sem mér langar að gera að komast því hvað gerir hinna fullkomnu eðlu. Og við byrjum á grunninum, rjómaostinum. Og hérna ég með allar helstu gerðir. Ostahúsið, hinn umdeildi nýja rjómaostur frá MS, gamla rjómaosturinn, Philadelphia og svo vældkartið, mascarpone-ostur. Ég set rjómaostinn í lítil eldföst mót og set síðan álpapír yfir til að forðast að hann þotni eða brenni í opnunum. Svo inn í 200 gráður í 10 mínútur. Og já, eins og ég var hræddur þá klofnaði mascarpone-osturinn. Gott að minna hluti sem að koma á opninum eru heitir. En já, mascarpone-osturinn klofnaði í olíu og klumpa þannig við getum bara gleymt honum. En núna ætla ég að smakka ostana með ónefndu þríhyndu snakki. Og við fyrsta smakk kemur strax mjög óvart hversu súr og pínu mjölkendur nýja rjómaostinum frá MS er. Annars eru allir hinir ostanir nokkuð fínir en tveir bestu voru klálega gamla rjómaosturinn og Philadelphia. En mér fannst Philadelphia aðeins betri og því ætla að velja hann sem grunninn. Næst það salsað. Og hér ég með Euroshopper, Banderos, Old Del Paso, Santa Maria, aðra Santa Maria, Doritos, Pace og Tostitos. Við fyrsta smakk með snakki auðvelt að útiloka nokkra tegundir leið. En satt best að segja, finn ég lítinn sem engan mun á þessum hérna fimm sósum. Það eru alla fínar. En ég ætla að velja Tostitos. Aðalega því að hún var dýrust og það lætið mér líða aðeins betur að hafa eitt næstum 3000 krónum í salsasósur. En núna ætla ég að sjá hvort ég get ekki gert betur. Við byrjum á tveim vel sigtuðum dósum af hágæða San Marzano tómötum sem ég ætla að mauka í blandara. Svo saxa ég hálfan rauðlauk og bæti honum út í. Svo vil ég hafa salsa nokkuð sterkt og því ætla ég að saxa heilan jalapeño pipar en ef þið vil ég hafa það mildara getið þið til dæmis nota minna á honum eða sleppt fræjunum. Næst kristi ég saman úr heilu lime. Svo afhýð ég að lokum 3 hvítlauksrif og pressa því honni. Blanda þessu svo létt saman í blandara. Svo til að hafa sósuna þykkari fínt að veiða upp úr auka vatn af tómötunum með skeið. Svo ætla ég setja smá salt núna og alls ekki að því ég gleymd að gera það áður en ég blandaði. Og núna ætla ég hendi í 2 mini eðlur til að sjá hvort ég hafi náð að gera betur en ameríska stórfyrirtækið PepsiCo. Svo bara einfaldlega inn í opni í 200 gráður í 10-20 mínútur. Vá, það kemur ekkert smá og óvart hvað mikill munur. Heimagerða salsasósan hefur svo miklu ferskara og flóknara bragð. Og þetta ekki spurning, heimagerða salsasósan miklu betri, slegið. Og þá það loks osturinn. Ég hef oftast notað þennan rifna pizzaost en mig grunar sterklega að ég geti gert betur ef ég ríf ostana sjálfur. Og ég hérna með þroskaðan cheddarost frá Englandi, parmigiano reggiano frá Ítalíu og hollenskan gútaost. Ég ríf þá bara eftir smekk og seti í stóra skál þegar einfalda blöndun. Best alltaf að rífa ostin sjálfur. Það sem fórrifin ostur í póka húðaður með kekkjunrefni sem getur spilt því hversu vel osturinn bráðnar og líka deyft bragðið. Svo ætla ég að brjóta strax þá reglu og blanda saman með þessa blöndu rifnum mozzarella osti. Það sem það það eina sem í boðið þegar kemur rakalitlu mozzarella osti á Íslandi. Og hér erum við með blönduna sem við ætlum að láta etja kappi við pizzaostin. Ég geri eins og áður og geri 2 mini eðlur og setja henni í opn í 200 gráður í 10-20 mínútur. Og guð minn góður, það ekki spurning.
Pítsuosturinn gjörsamlega bragðlaus við hliðina á ostablöndunni sem að springa á bragði en samt án þess að vera of sterk. Og núna held ég geti sagt að ég sé með uppskriftina af henni fullkomnu eðlu. Við byrjum á því að smyrja góðu botnfylli af Philadelphia rjómaosti í eldfast mót. Ég vil hafa nóg að rjómaosti og passa vel að hann sé jafn smurður yfir allt. Næst helli ég heimatilbúna salsasósunni okkar yfir og dreifi vel úr henni. Svo það ostablanda. Ég strá í góðu lagi en samt ekki of mikið því að það þarf að vera hægt að komast í gegnum þetta án svo að snakkið brotna alltaf. Og svo til að kórna þetta ætla ég setja aðeins meira parmesan ást yfir í lokin. Svo einfaldlega bara henda þessun í 200 gráði heitan ofn í 15-20 mínútur eða þangað til hún lítur cirka svona út. Í sannleika sagt byrjaði þessi uppskrift sem eitthvað djók, en guð minn góður hvað mikill munur. Heimatilbúna salsasan lyftir þessu svo mikið upp með fersku og skýru bragði og svo kemur ostablandan ofan á það og tekur þetta yfir toppin. Og þetta án efa lang besta eðla sem ég hef smakkað.